Sidaamu hundinni hanafe umisiha haammata ha'nura bude afi'rino. Kuri mereero adhanna adhamate hattono ji'late amanyooti kullannireeti. Adhanna adhamannire kayinsummoro beetto minese amadduro adhi ayiddi miine haare massa nooreeti. Albi yannara miine suusaho yineenna qaagooshsheho haa'nanni ikkinnina beettote ayiddi miinetenni miccosi fulara yine uynannita di-ikkitino. Techo hee'noommo yannara kayinni adhinanni beettora mii'na fonqolo ikkitanni daggino. Mayra yiniro uduunnichunna saadate gede garafote deerra iillinoonni. Batinye woxe mii'nihu ayirrado, ajishihu kayinni shollado ikkino. Wole widoonni adhanna adhamate ledo amadammohunni ikko babbaxxino jili daga miinjunninna dagoomitte heeshsho qarrira reqecceessanni dayino. Mii'nanna ji'late amanyooti Sidaamu seeri gobbaanni ikka huluullissinonsari gobbate geerrinna mootimmate bissa saihu ontu diri albaanni miine 2 kume birra, geerchu darchi shoyilloo birra, xaphoomunni 2 kumenna shoyilloo birra calla mii'ninanni gede Alatta Wondo muro sayinsoonni. Sa'ino muro kaiminni boode yannara mitowa loosu aana hosiinsirono roorewa kayinni muro ayirra didandiitino. Tenne hee'noommo yannara isinni mii'na baatto hirsiissanno deerra iillitino. Konni kaiminni xuka afi'rihu adhanna hoogihu kayinni adhikki keeshshannoha ikkino. Gobbate geerrinna amma'note massagaanono tayxee dirinni tenne ikkito wirro maltenna masaalte miine 2 kuminni 10 kume birra iillitanno gede, geerchu darchi shoyilluu birrinni 200 birra iillanno gede, xaphoomunni 10 kuminna 200 birrinni miine sa'annokki gede, jilu kayinni albi kiifattote garinni ikkinnina co'ontanni hee'rannokki gede qoqqowu mereershira Hawaasa gumulo sayissino. Konni kaiminni woradda wo'manti Sidaamunnita geerru muro woronsaanni noo dagara iillishshe hedo kaajjishshanno gede sokka adhite fultino. Alatta Wondi woradinna Alatti quchumu gashshooti gobbate geerri miinetenna jilu aja daafira sayissino sokka dagansara iillishshinota kaima assatenni woradunna quchumu gashshooti teessaano sa'ino muro may garinni sumuu yitinoro hasaawinsoommona ledonke ikkitine harunsitinara koyishshinke lowo ayirrinyinniiti. Umo assine teessaanote shiqinshoommo xa'mo miinete bati'ra adhanna adhamate daafira kalaqqino mitiimma maati yitannote. Miine hendoyikkinna anfoyikki gari lowo geya okkitayi keeshshitino. Qarra abbitino ayeraati yinummo ikkiro adhaa beettira qarra abbitino, aannohura qarra abbitino, akkaawete miillara dagate qarra abbitino. Meyaa beettono ikkito labbaa beettono ikko konni coyinni lowo geyaati adhara hasi'rino beetti adhate didandiino, adhama hasidhino beetto adhama didandiitino. Mikiniyatum tenne yanna giddoonni mannu mittu beetti wedellichimma iilli yanna giddoonni noosi coye meya beetto adhe minesi masarrate hee'rate. Konne coye assaakki gede kayinni Sidaamu deerrinni fuleworichi mannu assayino coye bero mannu wore kae mitte woro wore kae wirro kayisanna mite yanna miine qannasso yinayi qannasu yiinku indegena isi wirro hatte qannasu yinonta kayise itanna lowo geya Sidaaminke giddoonni jawu qarri kalaqamannaati hee'noommo. Lawishshaho mitto mine shoolu wedellichi noo ikkiro shooleho annu ontaa ontaa kume mamii abbeeti miinaahu. Konni garinni wedellu shettote iima noohu ane cimmire yaate. Lemisaale ani mangistete loosaasinchootina shoyilloo kume neenna shoyilloo kume abbeemmo dina. Tini bee manna lubbote hee'rera bire raho hirate Yihudaho sayinseerrihu gede bira suusa yine suusa abbine kiifattote nayi kiifattote abbineenna shoolu manchi dayenna shoolu manchira wo'ma qanse sagale uyine buuro ama ille lamete umo amaddeenna ha'ratella. Xa kune sholoolammi sajjoo kume shoyilloo kume eena qarrammi qarrammeena beettu adha sheti beettu assi'ra shettu dana ba'ukki lekka ba'ukki. Lemoo lemiina onte sajjoo afi'rihu wolqa afi'rihu onte kumeno ontaa miiliyooneno duduwo Alattira macciishshinummo gede ikkiro 100,000 uyino yinanni woyte ninkera baqa shagaggi yiinonke waajjishaa daraja afi'rino assihuti. Tenne gawajjanno rosichita miinenna jila woleno manna miinji'ranokki assinoha gawajjanno rosicho konne ikkinohunni albaanni qoqqowu deerri hasaambe geerru muro sayisino. Tenne geerru muro sayisino garinni ninkeno haa'ne abbine ka'neentinni quchumu deerri quchumu gashshaano Olluu massagaano, gobbate geerri, amma'note massagaano, wedellu tantanonna meentu tantano baalanti gamba yite noowa gamba yine hala'laduyiti hasaamboyihu. Hasaambeenna hasaambi gedensaanni mannu miinji'rawokki gede, assi'rawokki gede, meya beetto galte afidhawokki gede, galtiweelte heedhawo gede, mayira labbaahu beetti mii'naare hoogino daafira, miine batidhino daafira, deerra sa'ino daafira lowo geya qarraminota kayise hala'laduyiti hasaawe mannu kuni busha rosichooti, bashshonni adhine dangoyiho Sidaamu adhe dayinoha balchoomasi dikkino, meya beetto dihirrayi, meya beetto qolleno dihidhinayi, konni daafira Maganu kalaqo ikkinoha hiranna hidhama dancha di''ikkitinona, tini kayinni Sidaamu afi'rino dona miinji'rawokkinna assi'rawokki gede, beetto galte adhite beettunna beettu ledo sumummete heedhawokki gede assitino hajo busha hajo rosicho ikkino daafira konne busha rosicho abbate mangisi gashshootu mootimma keeshshiishshiyonke. Mulqamme ka'neenna, goonfe ka'neenna, mannu manna shaannowa mari gedensaanni dagginona, kayi xa daggu woyite hasaambeemmona, tini dagginoti garaho. Konni gawa mootimmano mootimmate gari halantonke, ninke geerruno geerru gari halamme ka'ne budinke wodhonke gari tenne hoo'lineemmo yitawota yiteenna hala'ladu yite hasaamboyihu quchumu deerri. Miinete batinyinni wedellu yannantenni adha didandiino. Adhamate hasi'rirono adhinanni beetto miine ajjuro ayiddisenni mishantannoha laweenna miinete batinyira uytanno dargi shiima di-ikkino. Mittu jaalu no anera seeda yanna lamu sasu diri geeshsha mitte meyaa beetto baxame jaalimmate keeshsho lamunku ragi beessebe affeenna Lame diro keeshshi gedensaanni mayitiyo ise ontawo kume miine beetsewe'yara soyaatto yitaata xa'mitiyosi. Tenne daye ninke amaaliyo. Amaaliyu gedensaanni mittore dicoyi'riyo. Ani techo jammare ate ledo hee'ra didandeemmona aguroommo yaannota wori. Baxe baxame hee'riyo, kayi togoo xa'mo shiqqu yannara massiyo, ise ledono baxxiyo yaate. Silezi wedellu lowo geeshshaati hifate noohu. Mina damadoomne amada geerenanninni ya shiima geeshsha tonne tonaa lemoona hamassiniro gibe qaalinay. Tonne nanka weete shiima ga mishammoommo isaaweeti ikkeennanni hige isi xa ninkeno ganamara dasi'neemmo ninkeno anjammora dasi'neemmo ga'a jilla hee'noy jilla malse woshshinay hee'noy hige shillimaate aano annana amala ikkitona ikkiturono isi ji'laahu ji'lirono woyim xibbe kume adhaa wote naante kume adha dandaanno hakkoye ikkirono shiima ga tonne yinanke wote shiima ga dimishammoommo kaa yee mata woreemmani. Xibbe kume miina ontaa kume miina naadati shiima miina misha ikkitanno. Dikkitaana gini shiima ga tonne kume yinanni wote onteoo lee yinanni wote shiima ga ee mishammoommo yaate mayira dokimentera mare gunda amande noommo gundummo gedensaani yaa tamaare guddootino zero tamaartino kisan taano miinna no hiitto taalo ikka angummo yineemmota wodhinoommo. Adhara baxamaahu baattosi rayino xa ontawo kume abbaawi dino sajjoo shoollowo kume abbaawi dino. Ati xa mullichu minira baatto ranteyootira martayi nootta yaate. Baatto diranta mayira diranta baatto diranta Mamii abbaawi? Baatto hatte baatto rosiisaati umise gudda gedeeti. Tini ikkinke gisamoonke taatino umise gudda gedeeti. Hakkoye ikkino daafira. Buxichu buxichu qarrisu diqarrisa ikkino tini diqarrisa. Egennaame afu diqarrisa. Atera xa mee kume miinoommoro? Anera yaa igaani no gee manna alena woro keema woy lemoo lemiinante yoo. Ontawo kume mii'noommo daafira ane jajja dibikkine. Nooekkiha babbaxxinohino liqiireno abbe mii'neemmo, noorichoreno mii'neemmo. Silezi ontaa kume mii'noommo daafira zinna di''ikkino. Mannu hede lainohu eweli beetto adhinohu ontaa kume mii'nihona jiro afi'rino, togoo fiixa afi'rino yaannotaati hedayi noohuna hakkoye di''ikkino. Ane jiro ane jajja bikkinannihu di ontaa kume mii'noommo daafiraati. Ise ledo sumuu yee sumummete gale baxillu hee'rummoronna beessebese ayirrisummoro beessebe'ya ayirrissurooti. Anino kayinni ise beessebe Jiraameettete togoote afidhinote yeemmohu di shillimaateho xibbe kumeetino daafiraati, di ontawo uyitino daafiraatina ayirrisamme mimmitu ledo amadamme hee'nummorootina hatti wedellu giddo ka'ayi nootino sorote. Ninkera leenna lamala boonde calla ikki, chenchetenna leenna lamala ikki. Xa kayinni barri hashshi gedeno la''atta woyte mii'nine hee'noonni gari ma lawaaho? Mii'nine hee'noonni gari dihuddete, huddete qarrame mii'naamo. Ee, ee. Qarqaraho mee mii'nanni? Qarqaraho lemoo tonaa onte ee tonaa onte miiniha dimiinino diabbino yinanni hee'noonni. Lemoo miiniha hakku shiima geeshsha woyyate yinanni hee'noonni. Xa kayinni hiranna hiramate widira hige disoorreho hagiirsiisaho kuni coyi? Dihagiirsiisaho. Ee, dihagiirsiisaho. Mayira? Hige goonfayi hee'noyi luqqa'nayi hee'noyina ma hagiirsiisawo. Beetto baxe adhino daafira annikki miine giwaae yee kaeentinni jawa birra soqqawo, woy liqiire soqqawo, woy baattore soqqawo. Adhaa annino qole kaeentinni ga'a beetto amartayi no qae diyaannona samme woxe adhawo. Beettu kayinni bero beetto adhara liqiiro birra kaffa'lawo, beetto dagge agana hedhu gedensaanni mittu agani liyyunite gibbo jammarawo. Wona baxame adhamino ma macciishshama lawe gibbo kalaqantanno. Dianete adhammoraati tenne liqoo liqiiroommohu yaanno. Hattee kaffalara higanno. Konni kaonni lamunku mereero qarru kalaqamanno. Qarru kalaqameenna beetto tootayyaabbe annise minira martanno woyte wona dibaxxe assi'rootta yee miine adhanni wirro ise tootayyeessanno. Konni kaonni beettotenna beettu mereero qarru kalaqamanni no. Miinenna jila ajishate gobbate Sidaamu geerrinna Qoqqowu Budu Turizimetenna Ispoortete Biiro sayissino gumulo gara ikkase teessaano ammantanno hajooti. Sidaami gashshooti gedeno gobbate geerri gedeno Sidaamu wedella xaalla la'no yitaati nooe anera. Kunino yaa mayyaate Sidaamu bacho togoo budi dino. Manna garanferrayihu dino. Wedellu gedeno lowo geya qarrammoommo ninke. Tini battala qixxaabbu yannara yawo beeqqinoommo tenne battala. Quchuminke deerri qixxeessinoyi battalara beeqqine hedo uyinoommo. Dimokiraasiyaawe mabteeti. Lemisaale mittu anni meyaa beetto rosiisa giddeetasiiti. Dimokiraasiyaawe mabte giddo no. Rosiisi deerrinni yawo garafe rateeti fulinohu. Tonne kifile tamaartino, tonaalame tamaartino, yuniversite tamaartino. Ane beetto hakkeya tamaartinote yee rosu bikkiiti yaate miine adhayi no. Tini miine kayi ninke wedella lowo geeshshaati gawajjitinohu. Togo yeemmo woteno sajjoo kume shoyilloo kume miine qollayi deerra yaate. Bashsho miine massinayi woyite maassi'ne ka'ne minira e'ne hasiisawo mestengido assineennaati annuwu adhahu. Xa kayinni tugi ledinaya yaate. Tugi ledinanna anfoommo ninke idime deerrino ikkiro saadatella garanfe dikkote massine ka'ne kuni gatiwo konne tuginayo. Xa kayinni budinke hiikka hige harayi no yinanni woyte bushu budiwa higeeti harayi noohu. Indoom bushu budi giddora eo yinayiti hee'noommohuna kuni lowo geeshshaati ninke gawajjinohu. Ninkeno wedellu gede hasaamboommo, hasaambe ka'ne qoqqowu deerri gashshootu shiqishinorichi danchaho. Miine adhannohu ikko massannohu ilino ayiddeentilla. Lamunku ragi seedhiro geerru muro ayirra dandiitanno. Anerano xa lemsaale seennu nooe, oosono wedellootu iillitewori nooe. Konni wedellirano seenne adheemmo wote mannu wodhiyo wodho Sidaamu wodhiyo wodho garilla miineemmo masse. Seenneno nooena seenne'yano adhahu abbaae miine mannu wodhiyo wodhoyi jilbisiilla adheemmo. Hakkuyi ka'a adhinayiti hafanteennano xaqqamaa dikkino. Beteley kuni miinete woxeeti sargete woxeeti yinannihu xaqqame eweli konne adhe jawa bayicho iillino yinannihu mittuno dino. Taariketeno dino. Nookki taarikeeti jila jilihuno kassarummo Togo ikkummo yannalla la'nanni hee'noonni. Sidaamu wodhihu giwe budisinna higgesi giwe ganta geeshsha macarashu geeshsha sharrammeemmolla. Alba Sidaamu deerri huletti shii sabattira lamu kumira abbini waro lamu qaaqquulli hariyo. Lame kumenna shoyilloo birra darcho uyineennaati adhe qaaqquulle hatte abbe fiixoonsiroommo. Xa xaadawo hariyerro anewa dayirono worroyi wodho gari wodhoyi dambe gari mine masse minete Higge dino, kassansayiri dino. Mannulla assa afayi assiyoti. Massine uyineenna adha gimbo dino, adha giwe shiloota dayinohu dino, daanyuwa mare kassasihu dino. Mannulla mulla mayine ote hariyotena ani konne albillichira ha'nayitera miinnayi darga massummorono konne dambe gobbayi ikkaakki gedeeti mudha'ya. Layinkita anewa rosicho adheenna daanno ikkirono hakkuyi muro garinni adhina garaati anera nooeti. Albano kay wo'ma lowo limde nooe daafira qarru hee'ranno imirate dino. Qoqqowu deerrino ikko gobbate geerri wossannoonniha tonne kumenna darchunni lame xibbe birra wossannoonniha konni albillicho hakkuyi ka'a sayisaakki gede mudhe fulino. Miine Sidaamu mudhinoti muro noona tenne sa'uro haa'ne da'neemmo yaanno geano giwiyo. Soqqawo mannira dimarreemmo, tenne ikkituro marreemmo, tenne gobbaanni kay dimarreemmo. Konni sa'yoti Sidaamu wodhe kaeentinni qarrisiyo daafira ma'le geerchu woriyota, jajjabbu manni woriyota tenne ani diasseemmona yee geerru giwaa geati iilliyo. Ninkeno geerru ledo halamme ka'neentinni ha'nanni hee'noommo. Jilu sae sae no. Bashsho geya dikkino, ikkirono kayi mannu marano bashsho geya dikkitino. Ku'u ji'li manchi umisi bashsho geeshshiri afi'rayi dino. Lamunku widi ajayi ajayiti daanni noohuna tenne xaano ninkeno addi addi bare lende kalanqe mootimmate garino assinayiricho halamme assinayi geerra kakkayinse ka'neentinni wedella kakkayinse. Meyaa labbaaha kayinse ka'neentinni konne busha rosicho giwawo gede effire giwawo gede lende loonsanni hee'noommo. Aanteteno loonseemmori loosu agadhawotaati la''a dandiinoommo. Lophitino miine manna qarrissino gede addi addi jilla mine gaata darranniti tenne kiifatto argetenni malsetenanna mannu hee'rannota baatto umisi loosi're gedensira beetto beettote iqqirannota, reyiro madaaramannota, baatto tenne hirate iilliyo gede hala'ladunni hasaawihu gedensoonni ninkeno hattee sokka adhine dange woradaho tonaasettunni Arfaasa tonaasettunni hala'lado olluunni honse honse manna ikkannoha hajo la'annonsa manna woshshine ka'neentinni tenne gawajjanno rosichinna assooti aana hala'ladunni millimillo assine ka'neenti hasaawinseenna hakko deerrinnino kowiicho calla gattinoha ikkikkinni ollaahono lemiina lamalunku olliira ammaraare massagaano woradunniti marte ka'eentinni daga hala'lado Sidaamu daga fushshite ka'eentinni umi barra olluu massagaano ledo tantano tantanonte hasaambuhu gedensoonni layinki barrano kayinni hala'lado daga Sidaamunnitaati hasaawissinohu. Sidaamu daga hasaabbu yannarano eenni garaho gawajjo gawajjo gawajjammoommo. Kuni guti gawajjooti. Mitto calla gawajjoha ikkikkinni mine baalankanni ganganino. Sidaamu geerri coyi'rirono ayirra hoogino, isino ayirrisa hoogino. Isi mageeshshi geeshsha ammanamino? Albaanni einohura hakkiicho tenne muro muri yannara aagintaawi, hunoommo yii, layi'ri, sao sayisiroe yii yitannota lowohunni kayissuhu gedensoonni tini higgete hanqafo giddora seeru ledo kibbamaokki garinni seeru giddora e kaeentinni kaajjinkero woyyate yitannota sumooti daga iillitinohu. Wolu miinete qotira daga okkanni noohu jilaho. Sambatu barra mangee sarraatanyino ikko dagano sambatanna qidaame iraftete barraati yite hagiidhitanno albana xa dadillitanno ikkino. Mayira dadillitanno ikkino? Tonne lemoo sarge dabdaabbe iillitanno. Hatteera hiikkuyira mare hiikkuyira agureemmo yaanni mannu jawu sheemaatinna jawu mitiimma giddo e''e qarru giddo keeshshino. Hakkii sae miine miinnayiti batidhino, jillaho jilu akatu bati'rino, gobbate noore wuddinete qarra shiqishshino diri giddo hee'noonni. Saaminte saamintete sargete yinanni dadillineemmo. Tayxe afi'noommota jiro Maganu eennanke afi'noommota bunu dancha gede hee'reenna afi'noommota xaqlaalla sarge murqiteeti sa'inohu. Jilu jawa geya okke saino. Ontaa birra uyiha quxurete ditsaanfayi. Lame xibbeeha quxurete tsaanfayi. Hakkoye onte lame xibbe massihu ayirrado, ontaa birra massihu shollado. Hakkoye daafira hakkoye jila ji'li manchi jilu ajaa woyite qalxi're reyinohuno no, gobbate bainohuno no. Jawa geya mitu hattee adhi beettonni ganate shaanino tewo geyano hattee la'ne. Qarra amara hoongiro hige meessi beettootina busha ille la''anno. Eweli beetti adheenna hiikke gateemma yinanni. Massinanni. Ii massine uynanni. Ko'oera uyne ko'oera diagurranni. Dawoe diyaanno. Ii reyneennano diwi'lanno. Hakku busha gede geeqaa hee'reenna reynanni reyona. Ee massa amara hoongoonni. Hiissiniro woyyanno? Hakkonne amaalamme likkete bi'ree likke abbiniro Maganunku alba higaanke. Sargere tayxe masi'ratto uddano hidhinoommo shamise qayyadhinoommo bunu hirineenna minu baali sarge bire bire onte dira assidhinota woshshi mannu onte dira assidhe keeshshitinota birenku woshshaakkiha wore agure hattee woshsheena qarramme caakku coyi'ra giwi doogote xaandino mara hoongihu qarramme kune xa barru baali sargete xaa geya sarge tennero ba'u fiixooma ikkeenna shoolu manchi daye fiixoome ha'riyo dassitaho mannaho konne ikkino daafira togoo sholoolammoommo qoraho bunaho bunu saante qoraho wodhinoommori dino minenna minu maaso guddeenna bunxe hee'no sargenna minu maaso guddeenna. Sargete ledo amadameworichi kowiicho xa anfoyikkirichi yaate busha bude ikka harayi noorichi gaata da'ne ka'ne manna woshshine ispiikere cancishe togo assine Lemisaale bashsho dinoorichooti mannu buduyi gaata dadha ikkiro akkawawete manna woshshe gorre itise jile maassidhe yeeti harisawo. Xa kayinni kedebdaabbe cimmire attamme ka'ne mannaho iillinshayi hee'noyite. Togo asse minu safo yinayi barra murre assinayi hee'noyirichi togoorichi mannanke gawajjayi no. Alba noonkekki rosichooti. Jilu wote loosi'noommoha laalchu, buninke, babbaxxewo coye afi'noommohu jilaho yinanna godda'ammoommo jawa gede. Jilu kayi jilba hose likkete hose gariseenna budinke annuwanke garinni oosichuno ji'layi tuqqayi noohu daafurikki godda'amikki danchu gari hee'riro ninkeno banxeemmo yeemmo. Miine ikko jila ajishate murroonni muro shoturi gede la'nannita ikkitukkinni wodho sae leellannohura qorichinshanni seeri giddo e'e kaajja hasiissanno gede. teessaano hedonsa wortino. Mangistete widoonni assinayiri maati? Higge ikki shiqonke yitaata daga ammanteyo. Miknaatum taaga buduyi saitto yinayi rummayiti yinoyihu. Rumote ikkikki Sidaamu qoqqowi umosi gashshinoha umisi gobba ikki geeshsha qaxxita higge fushshe geerru fushshi'nota asaddaqe qoqqowu deerri asaddaqanteenna yinoonnihu tonnu kumi gobbaanni badhee qole sheemaate kalaqayi kuni xilteho ayichicho yinayi otokoni baalu baeenna higgaawe ikkinoha miine hakkoye oye lamesi darcho mudhe fiixooma yaa settu beetti kiifisiisi're budu gari araarse fiixoonse beettonna beetto xaadisa injo dambenna higge amaddawo gedeeti dagano ale qolte shiqishidhewona daga kayi eeli geya affeyo tenne kayi ninke sharrammeemmohu hakkii ayino sa''aakki gede hasaambayi gedeeti mudhine fulloommo. Kayinni latini gumulama hasiissawo tikikkilete amadde ka'e albano togooricho shiqinsheenna mare kae darga ganikkiiti gatino. Rummoye fulle gudumaaleho rumme konninni sayisse itatto lamu kuminna shoyilluu birrii sayisse itattohu ittooti yine duuchareeti annuwa wortino. Hakkii sae iltooti ciirtooti yinanni geeshshaati annuwa runte fultinohuna hakku kayinni hiikkiyya yinannitera hakkii runte higga heedhe insaati balaxxe ittinohuna xa kayinni ma ikka hasiissaasi yinannitera harunsine ka'ne yaano fuliyorichinni fultino higgenni eeli geeshsha gumulantanno gede teguwaaraawe assalla hasiissanno. Woradu gereno hasaamboommo, gumulaasinete ledono Gumulsisaasinete ledono massagaasinete ledono hasaamboommona ninkeno ninke mininni mini garinni konne mixote giddora eessine ka'neentinni konne diro noonke aganna konne bejeetete diro hakkuyi garinni tini muro ayirritinote, ayirra hasiissawose. Sidaamu yaa geerchoho. Geerchuyita beettu macciishsha hasiissawosi. Geercho calla gawajjinoha ikkikkinni kuni wedellichano wedellitteno gawajjino. Gawajjinohu mayi gariiti? Mitte widoonni miinju ragaanni, mitto ragaanni dagoomittete ragaanni. Beetto yannatenni mine assi'ra hooga wolu adagiraati, wole danoraati sayisse uytannohu. Beettuno yannate adha hooga wolu qarriraati sayisse uytannohu. Kuni baalanka iillinoha ikkino daafira tenne kaajja hasiissanno yine ka'neenti ninkeno buuxi dirtotenni Mixonke biso assine ka'neenti ogeeyyenkeno eeli geeshsha hadhe hiikkiicho maa assinanni hee'noonni, miine hiittooti, konni garinni ha'ra hoogiha ikkiro geerchu afoo ayirrisa hoogano cubbu widoonnino dancha di''ikkitino, higgete widoonnino jaddote yineemmohunni kaajjado sharro assine ka'neentinni roore sharronkeno lende ka'neenti loonsammoranna konne gatinse murotenni looso hanosiinsammora kaajjado hedonna mixo qaafo noonke yitannoti heedhanno.